Shalom, selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta haganupan, bani Minggu Paskah na parlobei bani sadari on. Selamat datang, selamat beribadah ma hubani ganupan bapa, inang, sonai homa niombah nami na maposo pakon sikolah minggu, na mandihuti ibadah secara tatap muka i gareja on, sonai homa na mandihuti ibadah secara live streaming. Topik ni mingguta sadari on, domma puho Jesus. Tarpuji ma Tuhan, na dob manasap sagala dosanta, na pamalumkon sagala na boritta, na paluahkon hita humbani hamagouan, na mansortalihon banta dear layak ampa idop ni uhur. Paima ibuka hita ibadahta, iontang hanami hita martonggo secara pribadi, mangindo pangurupion hubani Tuhan, ase boi inikmati hita hadirat ni Tuhan, ase boi Tonduy Napansing marhorja ibagas uhur pakon pikiranta. Martonggo ma hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. O hamatean, ija do hamonanganmu? O hamatean, ija do sorotmu? Tapi tarima kasih ma bani Naibata, na pamonang hita marhitei Tuhanta Jesus Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, Biri-biri ni Naibata, na mamorsan dosa ni dunia on, na martumpu do hanami sonari, janah marunduk ni uhur, mardingat parmateimu bani hayu silang in halani dosanami. Suruh Ham ma Tonduy Napansing in bannami, ase iajari hanami laho mangarusi ronsi mangkargahon parmateimu mangkopkop hanami. Patoguh Ham haporsayaonnami bani goluhnami on, ase maruli hanami bani pangkopkopmu. Ipadas hanami tonggonami on, Tuhan, mangajamkon holong pakon idop ni uhurmu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Domma puho Jesus, roh sipagoluh bani hita pardosa, marmegah-megah ma uhurta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 68, ayat 1 das hubani ayat 3. Haleluya. Parpuho ni Jesus mambahen mungkab do dalan hu hagoluhan. Megah, megah ma uhurta. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhonnami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in humbannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman, bani parlahou na hurang dompak Ham. Age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu. Gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu mansopotkon dosanami. Holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dosanami in, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Tangar hita ma baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu. Domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaronmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Domma talu hamatean ibaen Tuhan Jesus in, ai manggoluh use Tuhan songon hinatahonni in. Mandoding hita Haleluya nomor 73, ayat 1 pakon ayat 2. seng ijin be Tuhan Jesus. Haleluya, domma puho Jesus. Dodingkon hita ayat na paduahon. Roh manori huta loman, parinahon in huji, seng ijin be Jesus Tuhan, domma puho in huji. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus i. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus i. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haniaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom Bapa Inang. Salom ma humbani nasiam na maposo. Paima hita mandoding, tangar hita lobei tingting hubanta bagas saminggu on. Paima ane padas tingting, parlobei hanami majelis pakon huria in mangkatahon selamat ulang tahun ma humbani nasiam, nasiam na marulang tahun ibagas saminggu on. Ai ma, humbani Bapa Amudi Siringo-ringo, tanggal 12 April, Makedonia, sektor Makedonia. Dua, Enrique Leoni Sinaga, ai ma keluarga Johnny Ferson Sinaga, tanggal 12 April, sektor Bethlehem. Patoluhon Bapa Johannes Glorius Saragi, tanggal 14 April, han sektor Jerusalem. Opat, Inang Ratna Dewita boru Saragi, ai ma keluarga Hotman Purba. Tubuh tanggal 14 April, ai ma han sektor Galilea. Lima, Bapa Charles Purba, tubuh tanggal 14 April, han sektor Jeriko. Bapa Amir Sipayung, tanggal 14 April, han sektor Makedonia. Inang Esra Sardina Saragi Sinaga, han keluarga Halim Gurning, tubuh tanggal 15 April, han sektor Galilea. Bapa Jefferson Marlani Apentino Damanik, tanggal 15 April, han Jeriko, han sektor Jeriko. Bapa Andreas Purba Tondang, Andreas Purba Tondang, ai ma keluarga Aston Purba Tondang, tubuh tanggal 15 April, han sektor Jeriko. Bapa Hamonangan Siringo-ringo, tanggal 16 April han sektor Jeriko. Bapa Sintua Henry Eksaudi Lumbantoruan, tanggal 16 April han Betani. Inang Nur Saida boru Silalahi, ai ma keluarga Gustaf Purba, tanggal 17 April han sektor Galilea. Bapa Thomas Pandapotan Saragi, tanggal 17 April han sektor Makedonia. Eva Apriani Girsang, ai ma keluarga Sugianto Girsang, tubuh tanggal 17 April han sektor Jerusalem. Bapa Alexander Arfa Purba, ai ma keluarga Arfan Candana Purba, tubuh tanggal 17 April han sektor Betani. Jadi sahali nari hatahon nami, selamat ulang tahun ma hubani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Sonari tangar hita tingting. Bani na martugas bani tanggal 24 April untuk pelayanan kebaktian ijon, untuk pengkhotbah ai ma penginjil Omas Purba. Paragenda Sintua Born Amal Saragi. Pandoding Sintua Sudirman Girsang. Partingting Sintua Andreas Sinaga. Parmusik Panca Sipayung. Song leader Sintua Rosma Silitonga, Ani Rosita Purba, Norita Girsang. Galangan, holi ma ipatodoh nami, halani icari dope. Untuk penerima tamu atau na prokes, Samas bin Saudin pakon Sintua Sitiona Saragi. Keamanan atap na parkir, calon Sintua Oliver Simarmata pakon Sunata Saragi. Koordinator ai ma Sintua Darman Saragi. Jadi idingat hita ma, ase iparsiapkon hita ma dirita. Bani tanggal 22 April 2022, ibaen hita do partonggoan seksi na maposo. Ai ma ijai parambilan Pendeta Triana Situmorang. Paragenda Marwan Sinaga. Doa syafaat Ervia Nora Damanik. Singer Selna Sinurat pakon Yesi Sipayung. Parmusik Sujono Sumbayak, koordinator Andrado Sipayung. Laporan keuangan. Boi do itorih hita bani tingtingta, kertas tingtingta atap na laporan keuangan na i-share pengurus sektor na be, atap na adong na hurang, atap na adong na silap, patugah hita ma hubani na bersangkutan, atap na hubani pengurus sektor ni be, atap na hu PMJ. Warta kegiatan gereja. Songon na somal biasa ibaen hita do sermon bani hari Kamis. Jadi sadari, untuk hari Kamis on, ibaen hita do pembinaan pahorja. Ibaen hita do pembinaan hubani pahorja pakon keluarga, na martema pahorja pakon kesaksian ni i keluarga. Narasumber ai ma Pendeta Jemiraya Saragi. Jadi pindohan nami haganup hita majelis dan sintua pakon calon sintua pakon calon samas, ase iduti hita ma melalui marhite-hiteon online marhite Zoom. Acara on boi do homa diikuti nasiam jemaat marhite YouTube dengan channel GKPS padangbulan.com. Kemudian ibadah hybrid. Tetap do dilaksanahon hita ibadahta rutinitas setiap hari Minggu, baik secara tatap muka, sonai ma secara live streaming. Jadi humbani nasiam na sihol mandihuti ibadah on secara tatap muka, ase mandaftar ma lobei hubani pengurus sektor ni be. Ase boi irancang hita kapasitas ni ijon, ase boi sesuai dengan protokol kesehatan. Jadi ibagas ai syarat utamani humbani nasiam na boi dihut bertatap muka ibagas live streaming on, domma vaksin dua hali minimal. Kemudian, jadi ibagas rencana kegiatan nai pelaksanaan ibadah ai, adong do opat sesi. Pertama, jam 8 WIB, ai ma untuk sekolah minggu remaja, jam 8.30 WIB untuk sekolah minggu, jam 10 untuk berbahasa Indonesia Simalungun, jam 18 untuk berbahasa Indonesia. Sadari on Paskah pertama, baen hita do Paskah kedua patar hari Senin tanggal 18. Tapi Paskah i baen hita do secara keluarga i rumahta be. Untuk tata laksana ibadah tersebut, dong do holi i-share pengurus sektor melalui WA grup sektorta be masing-masing. Partupuan ni inang hari Selasa. Tetap do ilaksanaon hita tupuan ni inang marhari Selasa, ai ma tanggal 19 April 2022, iadongkon secara online dengan tema Jangan Takut, Yesus Telah Bangkit. Parambilan PW Nursinta Manik, pandoding calon syamas Betty Sumbayak, doa syafaat Nyonya Thomas Saragi, singer Nyonya Sintua Moris Saragi, pakon Nyonya Primson Purba, parmusik Andre Sinulingga, editor Andrado Sipayung, koordinator Nyonya Sintua Jekonia Saragi. PA Seksi Bapa Padang Bulan. PA Seksi Bapa Padang Bulan ilaksanahon do hari Sabtu tanggal 23 April 2022. Ipukah pukul 19.30 WIB dengan tema Intimacy with God. Pengkhotbah Sintua Untung Suseno, MTh, melalui Zoom meeting dengan passcode Bapa ID 86121876914. Boi do itorih i buku tingtingta, kertas tingtingta. Berikut ni pembinaan diakoni sosial. Tetap do iharapkon nami ase bere hita ma kewajibanta humbani kegiatan sosialta, ase boi dilaksanahon hita tali kasih untuk memberikan kepada orang membutuhkannya. Kemudian awas Covid. Awas Covid, domma boi do itorih hita ijon penurunan jumlah yang terpapar Covid hari ke hari, minggu ke minggu. Jadi ijon terima kasih ma hatahononta hubani Tuhan. Dan ijon boi do idah hita bahwasanya kita indahkan pelaksanaan protokol kesehatan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi humbani ijai, humbani ibagas Covid on, porlu do itegakon hita imunta atau kekebalan tubuhta. Jadi ijon hanami Seksi Bapa membuat kegiatan gowes. Jadi humbani nasiam na sihol ni uhurni mengikuti gowes, boi do hita setiap hari Minggu pagi. Salpu sebelum kita melaksanakan kegiatan ibadah kita. Ai ma tingting banta, jadi idingat hita ma ai, terkhusus humbani nasiam na berkompeten untuk melaksanakan kegiatan tersebut, ase persiapkan nasiam ma diri nasiam, Tuhan memberkati. Berikut ni adong do tonah dari inang resort. Jadi humbani nasiam inang, terkhusus humbani pengurus inang. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Sesuai program kerja Seksi Inang Resort Polonia pakon hasil rapat koordinasi bulan Maret 2022, Sihol adongkonon perayaan Paskah seksi inang seresort Polonia, na sihol sipamasaon bani ari pemasaon bani ari atau na tanggal ari Sabtu tanggal 23 April 2022 pukul 15 WIB, tempat GKPS Padang Bulan ijon, Jalan Trompet nomor 64. Na marjabui seksi inang GKPS Padang Bulan. Bani panorang on sihol adongkon do persembahan kreasi hun tiap-tiap jemaat dengan tema tentang Paskah. Salosei acara Paskah adongkonon do rapat koordinasi. Sonai ma ipadas hanami surat on, ase riap ma hita mandihuti acara on. Tuhanta na mamasu-masu ganup pangidoanta. Jadi humbani nasiam seksi inang, ase ya rencang nasiam nama, apa na aha do boi na persembahkon nasiam, kreasi nasiam ibagas acara ai. Berikut ni tonah pimpinan Sinode GKPS bani Pesta Paskah 2022. Na nihormat, haganup huria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni be. Damei pakon malas ni uhur ma humbani Jesus Kristus Siparmonang in. Damei pakon malas ni uhur ma humbani Jesus Kristus Parmonang in ma mangkasomani nasiam. Marhasoman malas ni uhur pakon semangat Paskah, sihol do hanami manise nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, na marhasadaon nuan na mamestahon pesta Paskah, ai ma parpuhoon ni Tuhan Jesus humbani marhiteihon hamateion. Domi hujai sihol do ondoskonon hanami humbani nasiam piga-piga parhara na madear, na gabe tonah parhanion humbannami. Ai ma pertama, Paskah ai pesta malas ni uhur na marbona ibagas Jesus Kristus, Tuhan na dob mulak manggoluh humbani na matei paluahkon hita. Malas ni uhur sisonon sedo malas ni uhur parsatongkinon hinorhon ni sinadongan, hasonangan atap kuasa parduniaon. Tapi ai ma malas ni uhur na totap hinorhon ni parsaoran pakon haporsayaonta na toguh hubani Anak sasada ni Naibata, na dob gabe jolma dos songon hita, na manaron hamateion janah mulak manggoluh pamonangkon hita hubani dosa, sibolis pakon hamatean. Kedua, bani Kolose 1 ayat 15 das humbani 16, ihatahon do bahasa Jesus Kristus ai ma usihan ni Naibata na so taridah, na parlobei tubuh humbani sagala na tinompa. Janah marhiteionsi do itompa haganup, na i nagori atas ampa na i tanoh on, na taridah pakon na so taridah, atap paratas pe ai, atap parhorja, atap gomgoman, ampa atap kuasa, haganup do itompa marhiteionsi anjaha marhadoban hubani. On do bona ni malas ni uhur marpesta Paskah panorang on. Age pe idompak hita ope pandemi COVID-19 on, halani porsaya do hita paboa aha pe na masa i dunia on, lang dong na lingot humbani kuasa ampa hagogohon ni Jesus Kristus. Halani marhadoban hubani do ganup, halani ai maningon ibagas Ia janah rap pakonsi do boi lambin torsa pargoluhanta. Pesta Paskah na ipestahon hita sadari on, sihol do patalarhon hubani bahasa Naibata domma hadir marhitei Jesus Kristus laho paluahkon ampa torsahon ronsi pabayuhon goluh ampa parsaoranta pakon Naibata, pakon hasoman jolma sonai pakon sagala na tinompa. Halani ai hasirsirhonta mambere diri tiap riap pakon Tuhan bani horja parbaruon na humbani. Ai do salah sada hataridaon ni hasadaon pakon pangidoanta na marbuah bani sagala horja na madear. Sagala Paskah na humbani nasiam, kuria na ihaholongan ni Tuhan. Tanda tangan Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Nurdi Munte, Sekretaris Jenderal. Ai ma tingting hubanta, ase idingat hita, indahkon hita ma ibagas pargoluhanta siganup ari. Sonari martonggo ma hita. Kita berdoa. Jumat Agung, ya Bapa, telah kami peringati, di mana kami mengingat kembali bagaimana Tuhan menyerahkan diri-Mu untuk keselamatan kami. Di hadapan ibu yang melahirkan-Mu, Engkau menderita, diadili kebenaran-Mu. Dengan curahan darah yang mengalir, betapa sedihnya hati seorang ibu pada saat itu. Dengan kerakusan dan kehausan kekuasaan dari orang-orang untuk mempertahankan yang salah, mereka terus menyiksa Engkau, ya Tuhan, sehingga di akhir juga napas kehidupan-Mu, Tuhan juga masih memperhatikan kami dan menyayangi kami. Ketika itu Engkau berkata kepada Bapa di surga, "Bapa, ampuni mereka, karena mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." Betapa besar kasih-Mu, ya Tuhan, dalam kehidupan kami. Bapa di surga, hari ini Paskah, ya Bapa. Hari ini kami memperingati kebangkitan-Mu. Tuhan kembali menggembala kami, agar kami tidak jatuh ke dalam jurang dosa. Kami sadar, ya Tuhan, kami adalah makhluk yang lemah. Kami ibarat domba yang lemah di antara predator-predator yang siap memangsa kami. Tanpa Tuhan, kami pasti menjadi korban dalam kehidupan ini. Terima kasih, Bapa, atas segala pengorbanan yang Tuhan berikan kepada kami. Bapa di surga, Tuhan, kami juga berdoa, keluarga lepas keluarga, terkhusus itu untuk anak-anak kami, baik yang berprofesi sebagai pekerja ataupun sebagai pelajar, ya Tuhan. Terkhusus kepada anak-anak kami pelajar, yang mana di akhir ini mereka mempersiapkan untuk ujian seleksi mereka, ya Tuhan. Begitu juga untuk ujian kenaikan kelas mereka. Bapa, beri mereka kemampuan agar mereka dapat layak untuk mengecap pendidikan lebih tinggi lagi. Dan Tuhan juga pada saat nanti memberi kesempatan kepada mereka untuk dapat mengabdi dan untuk kehidupan ini, dari salah satu sisi kehidupan ini, untuk membangun kehidupan ini ke arah yang lebih baik lagi. Bapa di surga, Tuhan, kami juga berdoa, Bapa, untuk situasi kehidupan kami pada saat ini. Situasi kehidupan kami di masa pandemi ini. Tuhan, tataplah kami, ya Bapa. Tataplah anak-anak kami yang hidup dalam kesendirian. Hidup mereka bersendirian dalam bermain, begitu dalam belajar. Mereka rindu, Tuhan, bersekutu dengan teman-teman mereka. Demikian juga kami orang tua yang mencari nafkah dalam kehidupan kami sehari-hari. Tuhan, lihatlah kami, kami bergumul dengan virus yang menakutkan ini untuk mencari nafkah kehidupan anak-anak kami. Demikian juga, Bapa, untuk kami rakyat-rakyat yang kecil ini, Bapa. Satu persatu perusahaan mulai tutup. Dengan demikian, kami mulai di-PHK, dirumahkan. Daya beli kami semakin menurun, ya Tuhan. Tuhan, tolonglah kami, ya Bapa. Kasihani kami, Tuhan. Jauhkanlah virus mematikan ini dari kehidupan kami, agar kami dapat melaksanakan aktivitas kami sesuai dengan tugas kami masing-masing. Dan kami tidak mengkhawatirkan dalam kehidupan kami, dan Tuhan terus menolong kami. Bapa di surga yang baik, kami juga berdoa, Tuhan, untuk saudara-saudara kami yang mana saat ini tertidur lemah dalam perawatan kesehatan mereka. Saudara kami, Sintua R.H. Tarioran, saudara kami, Sintua J. Sinar Damanik, saudara kami, Sintua Pormen Girsang, dan sebagainya yang tidak kami sebut namanya, Bapa. Bapa, campur tanganlah Tuhan atas segala usaha demi usaha yang keluarga berikan pada saudara kami ini, agar saudara kami dapat sembuh kembali dan dapat menjalankan aktivitas mereka masing-masing. Kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk rencana kegiatan ibadah kami. Bapa, berilah kami kemampuan dan kepintaran agar kami dapat melakukan inovasi-inovasi yang baru, sehingga ibadah kami dapat mendapatkan suasana-suasana yang baru, sehingga kami dapat lebih merasakan sukacita dan menikmati ibadah kami, ya Tuhan. Kami juga berdoa, Bapa, untuk Kami juga berdoa, Tuhan, untuk rencana kami, apa pun itu, ya Tuhan, baik dalam kehidupan kami sehari-hari. Tuhanlah campur tangan dan memberkati semuanya, agar itu dapat meningkatkan taraf hidup kami, ya Bapa. Bapa di surga, sebentar lagi kami akan mendengarkan firman-Mu. Pimpin dan bimbing kami, ya Tuhan, agar kami dapat merasakan betapa besar kasih-Mu, ya Yesus. Agar kami dapat merasakan betapa besar kuasa-Mu, ya Allah. Agar firman-Mu yang kami dengar di hari ini dapat membangun kehidupan kami ke arah yang lebih baik. Terima kasih, Bapa, atas segalanya. Ampuni, Bapa, dosa yang kami perbuat, agar kasih Tuhan selalu setia menyertai kehidupan kami. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sihol ma tangaronta ambilan, na ipadas ni Bapak Pandeta Jontor Situmorang, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho manangar hata ni Naibata. Malas uhurta mangirikkon Jesus na dob puho in, ai manggoluh use Ia humbani na matei in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 430, ayat 1 pakon ayat 3. O hamatean, ija do nani sorotmu in? Nagori toruh, ija do hamonanganmu in? Puho do Jesus humbani na matei. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Dame ni Naibata, na dob ipatalar marhite parpuhoon ni Tuhan Jesus Kristus, mambahen boi hita mamuji pasangapkon goran-Ni sadari on, bani Minggu Paskah na parlobei. In ma homa na mangurupi janah mampargogohi nasiam, bani na manangihon pakon mangkagoluhkon hata-Ni. Ham Bapa, domma sirsir hanami manjalohon hata-Mu. Parsahapkon Ham ma hanami marsada-sada. Marhite Jesus Kristus jalo Ham ma hanami. Amen. Salom ma banta ganupan. Selamat hari Paskah ma banta. Hata ni Naibata banta sadari on bani pesta Paskah na parlobei, ai ma tarsurat bani Evangelium Lukas, bani bindu 24, ayat 1 das hubani 12. Sonon ma isuratkon ijai. Parpuho ni Jesus. Tapi bani ari parlobei dob Sabat ai, roh ma sidea girah sogod hu tanoman ai mamboan rium-riuman, na dob pinasirsir ni sidea ai. Tapi domma igulingkon batu ai hun tanoman ai jumpah sidea. Anjaha dob masuk sidea, seng dong be jumpah sidea bangkei ni Tuhan Jesus. Anjaha sanggah na jut ai uhur ni sidea pasal ai, jadi jongjong ma i lambung ni sidea dua halak parhiou na marlinang-linang. Tapi sanggah tarsonggot ai sidea, anjaha unduk mangkawah dompak tanoh, jadi nini halak ondi ma hubani sidea: Mase ipindahi nasiam na manggoluh bani ianan ni na matei? Seng ijon Ia, domma puho. Ingat nasiam ma na hinatahonni ai bani nasiam, sanggah i Galilea ope Ia. Ai ihatahon do, paboa maningon ondoskonon do Anak ni jolma in hu bagas tangan ni pardosa, anjaha parsilangkononkon, tapi mulak manggoluh do ari patoluhon. Jadi idingat sidea ma hata ni ondi. Mulak ma sidea hun tanoman ai, ibaritahon sidea ma haganupan ai bani na 11 ai, ampa bani haganup na legan ai. Si Maria Magdalena ma ai, ambah ni ai si Johanna, ampa si Maria inang ni si Jakobus, ampa na legan ai na rap pakon sidea. Ipatugas sidea ma ai bani apostel ai. Hira turi-turian do ai, nini uhur ni sidea. Seng ihaporsayai sidea ai. Tapi laho ma si Petrus marlintun hu tanoman ai. Itungkir ma hu bagas, tapi seng dong iidah sobali hiou putih pambalutini ai. Dob ai mulak ma ia, longang uhurni pasal na masa ai. Ai ma dasni. Bapa inang, age nasiam na maposo, hira bani ganup hajolmaon do adong tradisi menghadapi kematian, menghadapi mayat orang-orang yang dikasihi. Bani halak Jahudi atap halak Israel, adong do hasomalan bani sidea untuk merempah-rempahi bangkei atap mayat hinaholongan ni uhurni. Halani adong keyakinan bani sidea bahasa ase morum parborhat ni hinaholongan ni uhur ni sidea. Na paduahon, adong maksud ase ulang podas maseda angkula ni na matei ai. Bahkan bani negara tetangga ni Israel, ai ma bangsa Mesir, domma adong sada cara mengawetkan mayat, na sanggup membuat mayat bangkei menjadi kering sampai ya ratusan tahun. Ai ma na igoran mumi. Tapi biasani tingkat teknik pengeringan mayat on ipadalan hubani keluarga raja-raja. Ai ma na isuan ibagas piramida-piramida na adong i Mesir na berbentuk, aha do goran ni ai, songon gunung batu do ai, batu na isusun dalam bentuk seperti meruncing, seperti sebuah bangunan raksasa. Dong piga-piga tempat ai bani Mesir. Bapa inang, lang pitah halak Jahudi, lang pitah halak Mesir, tapi tetanggata, hasomanta, hasoman Muslim. Sidea pe adong do tradisi memandikan mayat, dob konsi ai merempah-rempahi mayat, janah mambaen rium-riuman marhite minyak, lang huboto aha goran ni minyak ni ai, tapi adong do gak ni jual ai khusus untuk mayat. Naha tradisinta? Tradisinta sapari, sompat dope huidah, anggo adong na mate, tarlobih na mate sayur matua, iparidi do ai, atap iburihi, dob konsi ai ihuningi, atap ibaen semacam kapur atap aha ai, orang tua do na mamboto ai, lang huboto aha ni, isapuhon ma ai, mulai humbani simanjujung das hubani nahini. Songon semacam balsem do ai atap aha, lang huboto, tapi adong do kebiasaan ai. Tujuan ni sidea ai ma ase borsih homa orang tua on borhat. Hita na manggoluh sonari on, sonaha do tradisinta menghadapi kematian? Hira haganup na masa idah hanami, anggo adong terjadi kematian, sadari dob itanom, artini patar ma ai kan, patar dob itanom hinaholongan ni uhur ai, borhat do keluarga ai use hu tanoman. Ijai ma sidea ia menyusun kembali bentuk ni tanoman ai, halani nantuari mungkin sudah terlalu sore, jadi lang sai rapi, halani mangolos be. Jadi patar ni ai ma kadang-kadang keluarga memuluskan bentuk timbunan tanah liat. Kemudian menabur kembali dengan bunga-bunga. Dob konsi ai ijai ma panorang ni hasuhuton, na tinading ni na dob marujung goluh ai laho marsuap atap mamburihi bohini. Dengan harapan sai podas ma tarapoh, salpu ma ganup iluh-iluh, roh ma na jagar atap na pamalas uhur hu lobeian on. Mungkin ai ma ra maknani, mase sidea na marburihi ai pe cuci muka ai i atas ni tanoman ai do biasani tene. Bois ma iluhon hubamu bapa, hubamu inang. Tading ma hami jon rap pakon iluhnami. Sai roh ma malas ni uhur hunjon hu lobeian on. Bapa inang, hita haganupan lang pitah ai. Dong do tradisi menghadiri kuburan. Sanggah dakdanak hanami, kebetulan au SMA 3 tahun melewati kuburan, ai ma kuburan Kampung Kristen ni Siantar. Hanami tading i Jalan Kasuari, Jalan Sinabung sapari, Sipinggol-pinggol. Jadi anggo laho hu SMA 1, malas do diri maringgot-inggot, mamotong ma diri han tongah ni kuburan ai. Jadi anggo ari Paskah, songon na sogot ma ai, rame do jolma ijai. Halani domma ijai halak mulai jam 11 borngin. Domma roh be haganup keluarga ni ia na boi roh ma tene hu kuburan ai, janah keliling ni kuburan ai domma adong ijai tukang misop, tukang sate padang, tukang lampet atap aha ma deba. Jadi terang benderang do pekuburan ai hira na borngin. Halani mamasang lilin be do ganup keturunan ni na marujung goluh ai atap keluarga ni sidea. Ijai ma sidea hundul-hundul bercerita-cerita, bernostalgia. Halani adong kebiasaan ai, roh ma use gereja, ibaen ma kebaktian ijai. Ase adong do kebaktian ijai naboru on, i kuburan. Dob konsi ai, piga-piga tahun kemudian tradisi ai tetap berjalan, kebaktian ai lang be ibaen ijai. Tapi ibaen ma kebaktian ai i gereja-gereja sekitar ni pekuburan ai. Gereja-gereja na dohor hujai. Sonai ma cara ni gereja memahami ai. Lang binoto ise do na mamungkah ai, na marsuruh ai, mase ma jam 11 borngin domma roh be hu kuburan. Pakon, ya, halani ai bahat ma use na lang marminggu, na lang margareja, na lang mamestahon pesta Paskah patarni, ai domma marlapar modom sidea. Marhapodoman i rumah tene. Dob konsi ai sanggah pandita resort hanami i Serdang. Ganup hali hanami mangubur na mate, hira bahat ope bani panorang ai i kuburan, anggo menjelang Natal atap Natal tahun baru, na bahat ijai ai ma kombang loyang. Baru roti Betlehem do goranni ai, adong na gemong-gemong, adong gulani ge. Roti Betlehem nini. Dob konsi ai adong do saksang. Dob konsi ai adong ma homa minuman ijai, atap na limun, atap na bir, tapi na bahat ai ma mumbang kelapa muda. Jadi anggo mangubur hanami ijai, sai pasoru-soru hanami do kuriatta na i Serdang. Ai bapa ni ise do na mangan saksang on, ningku. Ompung ni ise do na manginum mumbang on, ningku. Ai ma ase anggo mangubur ahu bani panorang ai, ipadaoh-daoh sidea ma dirini humbangku, aha ma holi hatahon pandita in, nini. Maksudhu ijai, laho pasoru-soruhon sidea, lang adong artini ai sebetulni. Bayangkon nasiam ma da, sapiring saksang ibaen i kuburan, ise mangankon ai botoh nasiam? Santabi hata, baliang do. Baliang do naik hu atas, marpesta pora sidea i atas ni ompungni ai. I atas ni orang tuani ai kan? Mangan kombang loyang pakon na legan. Nggak ada artinya itu. Bukankah lebih bagus saksang-saksang itu diantar ke rumah pendeta, ya? Alo, bangku lai taruhon ai, boi ma nai mangan saksang 3 ari. On hu kuburan ditaruhkon kombang loyang. Anggo taruhkon kombang loyang, piga kuburan ai markombang loyang ganupan ai, ai lang ra hanan ma namin hu rumah itaruhkon, jadi lang pala be manuhar kombang loyang inang nami tahun baru, kan ai ma. On i kuburan ai do sonai. Bapa inang, ra anggo ipaganjang hita, ada banyak tradisi na parpudi on menjelang Paskah sonon bahat ma keluarga-keluarga na hu kuburan. Termasuk ma hanami nantuari, ijon do inang nami. Hu kuburan ni tulang pakon anturang simatua. Hu Tanoh Jawa, lang i Tanoh Jawa ni ai, masuk dope Pekanbaru. Das hanami ijai, ternyata domma borsih. Jadi lang adong sipaborsihon be, halani rajin do gak ni tukang kuburan ai paborsihkon. Jadi domma borsih. Nai ma, das hanami ijai, songon biasani ibaen bunga, pertanda na roh, dob konsi ai martonggo. Mulak hanami. Bapa inang, tradisi on boi do berlanjut on, das hubani antigan, lang binoto. Tapi mangihutkon ambilan sadari on, aha do na terjadi? Borhat do piga-piga parinangon, Maria Magdalena, Johanna, Maria inang ni Jakobus, pakon piga-piga halak na lang isuratkon goran, berangkat hu kuburan ni Tuhan Jesus dengan persiapan yang matang. Menyediakan mungkin bunga-bungaan, menyediakan mungkin harum-haruman, mungkin parfum. Mungkin bukan harga murah juga, mungkin harga yang mahal. Dia sudah rela untuk mempersembahkan itu hubani bangkei ni Jesus. Berangkat, artini, ya, ijin ari Jumat ma na masa ai, parujung goluh ni Tuhan Jesus, domma ipersiapkon sidea ai. Ari Jumat ni ai. Halani anggo ari Sabtu, lang boi hobas kunai. Ai domma jumpah hari Sabat. Jadi Jumat do ai persiapkon untuk digunakan Minggu pagi. Mungkin domma lengkap ai. On ma persembahan nami na parpudi hubani hinaholongan ni uhur nami on. Guru nami on, Tuhan nami on. Nai ma pikiran ni sidea, das sidea i tanoman, aha na terjadi. Kuburan itu, halani kuburan ni Tuhan Jesus lang hu toruh. Kuburan ni Tuhan Jesus ai ma hu bagas bentuk gua do. Na itutup pakon batu na iguling. Domma terguling batu tutup ni tanoman ai. Anjaha ikawahkon hu bagas, lang adong bangkei be na adong i bagas. Ma boi bayangkon nasiam, anggo laho hita hu kuburan hinaholongan ni uhurta, ternyata kuburan sudah terbongkar. Tidak ada isinya lagi. Hurasa panik do hita kan? Anggo pala manuhur nasiam kuburan ni orang tuanta songka nami nantuari laho hu tanoh Jawa, das hujai ma kosong kuburan ai. Kosong kuburan ni tulang ai, kosong kuburan ni nanturang ai. Ai lang panik ma hanami, ya, aha na masa on, aha na terjadi on, masih kosong. Apakah ada yang mencuri, apakah ada yang usil, apakah ada yang cari gara-gara, kan ai ma pikiran. Nai ma parinangon-parinangon on dob das hubani tanoman ni Tuhan Jesus. Kenapa kosong? Kenapa terguling? Siapa yang mengguling? Siapa yang mencuri mayat Yesus ini? Berkecamuk pikiran-pikiran ai. Jut uhur ni sidea. Mase, halani na parlobei, domma adong persiapan na matang, domma adong biaya na isadiahon hujai, hape lang boi ihorjahon, dob konsi ai na paduahon, lang ijai bangkei ni hinaholongan ni uhur. Bani panorang ai ma roh dua halak na marbaju na marlinang-linang, mangkatahon, mase ipindahi nasiam na manggoluh bani ianan ni na matei? Ai lang idingat nasiam hata ni Jesus ai sanggah manggoluh Ia i Galilea hubani nasiam na mangkatahon, dob iondoskon Anak ni jolma in, itangkap ma Ia, ilonsingi ma Ia, iparsilangkon ma Ia, matei ma Ia. Tapi bani ari patoluhon puho do Ia. Ai lang idingat nasiam na hinatahon ni ai hubani nasiam? Bapa inang hita haganupan, boi do terjadi karena kemalangan, karena dukacita, kita malah melupakan semua firman Tuhan yang kita dengar selama ini. Lang adong be hata ni Naibata na longkot ibagas uhur pakon pikiranta, halani gap perasaanta, pikiranta hubani na matei on. Ai mase anggo terjadi kematian, sebetulni lang pitah sada kadang-kadang na matei. Boi do piga-piga matei. Dalam arti lang matei fisik, tapi matei haporsayaon. Mago hata ni Naibata, mago haporsayaon. Halani hubani na matei on lalap pikiran, uhur pakon pikiran. Lang idingat sidea hata ni Naibata. Lang idingat sidea pengajaran ni Jesus, hata ni Tuhan Jesus. Aha do arti ni na masa on? Bapa inang, mase ma lang ipaima Naibata lobei idalankon parinangon on, lobei tradisi ni meminyaki, mengharumi mayat Yesus, baru Yesus dibangkitkan. Kenapa Allah tidak menunggu itu? Mase ilobei Naibata membangkitkan Yesus sebelum parinangon roh hu tanoman ai? On ma buktini hubanta bahasa lang marosuh Naibata mansari tu hita bani na matei, bani mayat. Tuhan tidak suka kita terlalu banyak mengurusi mayat. Tapi yang Tuhan suka, bagaimana kita mengurus orang yang masih hidup. Memelihara kehidupan, bukan memelihara mayat, bukan memelihara bangkai. Parsuma do persiapan ni sidea. Parsuma do biaya na binoban ni sidea ai. Sada pe lang dasa ia. Lang marosuh Naibata manjalo ai. Manjalo persiapan ni sidea, manjalo, anggo ihatahon ma ai, ia pengorbanan ni sidea, atap galangan ni sidea. Lang marosuh Naibata hita manggalang hubani na matei. Lang marosuh Naibata hita mambere sipanganon hubani na matei. Lang marosuh Naibata hita mambere demban, manurdu demban, mambere sigaret, mambere minuman hubani tanoman. Yesus bangkit lebih dahulu manadingkon hasomalan-hasomalan ni sidea ai. Bapa inang, age pe domma puho Tuhan Jesus, ididah nasiam ma kenyataan na adong bani masyarakatta. Masih banyak orang yang bicara di kuburan. Kebetulan nantuari dua keluarga do sahuidah na hadir, tapi mungkin beberapa hari sebelum ni domma bahat na hadir. Yakin do hanami pasti adong do ijai na tangis sambil curhat. Curhat hubani tanoman ai. Ia borit tumang do i pudi ni panadingmon da bapa pangahapku. Ai sonon do pambaen ni anakta si ganjangan ai, sonon do parlaho ni borunta si nomor 2 ai. Naha ma on bapa, mahua ma gogo i otik martonggo hanjin bapa. Ai boi martonggo be na ibagas tanoman ai. Tapi kadang-kadang lang sadar be hita. Maiarahkon hita marbual bangkei atap pe kuburan. Bapa inang, songon na ongga husinggung ijon, lang pitah hita na sonai ai. Age tetangganta, hasomanta parsuku na legan na i Pulau Jawa, marosuh tumang do laho hu kuburan, apalagi kuburan ni orang-orang sakti. Salah sada ai ma kuburan ni Pangeran Samudra. Kuburan ni Pangeran Samudra on ai ma berada i pegunungan Kemukus goranni. Wah, anggo ijai paima Ganjar Pranowo jadi gubernur, rame tumang jolma bani malam Jumat aha do goranni ai, malam Jumat Kliwon atap aha ai. Bahkan ongga do ribuan jolma hujai. Mardia? Mau mandi kembang, mau merubah nasib dari yang miskin menjadi kaya raya. Jana syaratni mereka harus mandi kembang, na isadiahon ni guru penjaga kuburan ai, di tempat sumur na isadiahon ijai, dob konsi ai, na paduahon harus mencari pasangan, santabi hata, pasangan berhubungan seksual. Tidak boleh kepada istri atau kepada suami sendiri, harus kepada orang lain. Waduh, coba bayangkon nasiam. Anggo masing-masing ma sonai, laho ma bapa hapadang bulan on hujai. Ai lang patonggor-tonggor ma daboru na ija ma holi pasangahkon nini kan. Laho inang hanjon, ipatonggor-tonggor ma bapa na ija ma holi pasangahkon nini. Ai lang ma lutu. Berhubungan seks dengan orang yang bukan istri dan bukan suami kita, itu kan zina. Ai kan parbangkison do ai. Lang pitah bani, ya, masyarakat ni Jawa dong na sonai ai. Age bani bangsa Kanaan. Bani halak Kanaan, bangsa tetangga ni Israel pe. Adong do kepercayaan ni sidea, kalau mau berhasil, mau sukses, harus menerima bibit dari dewa Baal. Bagaimana caranya menerima bibit dari dewa? Yaitu melakukan hubungan seksual dengan imam Baal. On ma na igoran persundalan bakti. Bayangkon nasiam ma. Halani sonai ma agama na iajarhon bani Baalisme, ibu-ibu antri mau berhubungan seksual dengan imam Baal. Nah, bayangkon nasiam ma. Ai lang kebejatan, kekejian. Ai lang parbangkison do na ibangun bani praktek-praktek na sonai ai. Tontu, anggo adong humbani halak Israel marosuh mau berhasil, mau sukses, ya dia ikut upacara itu. Songon hita par-Sumatera on laho hu Gunung Kemukus misalnya. Ya memang banyak yang berhasil katanya. Bahat do na berhasil. Tapi akhir ni hidupnya, semuanya mengalami bencana yang tragis, yang di luar dugaan mereka. Dan mereka dipermalukan di akhir hidupnya. Semua keluarganya itu akan menjadi malu karena akan terjadi kematian-kematian yang tidak lazim, kematian-kematian yang memalukan, memalukan keturunannya. On ma na terjadi bani sidea na mangindo pesugihon ai, atap pe na mangindo pelaris, atap pe pemanis, atap pe penarik keberuntungan, atap kekayaan ai. Bapa inang hita haganupan, ambilan ni Naibata paingatkon hita bani sadari on, bahasa Naibata lang marosuh be hita mangurusi tanoman, mangurusi bangkei, sewajarnya saja. Anggo adong orang tuanta, adong diha-dihanta na marujung ngolu, sewajarnya sajalah. Jangan sampai, ya, mate na manggoluh halani na mate ai. Kita mempertaruhkan semuanya untuk yang mati ini. Untuk apa? Kalau kita memang betul-betul mengasihi dia, mengasihi hinaholongan ni uhurta na marujung ngolu ai, lanjutkan hal-hal yang baik yang dia sudah mulai di dalam hidupnya untuk keturunannya. Dingat hita na madear, podah na madear, teladan yang baik dari hidupnya untuk kita lestarikan, untuk kita lanjutkan di dalam kehidupan kita, di dalam keluarga kita. Tarlobih ma ai ibagas na mangkorjahon holong. Holong na hinarosuhkon ni Naibata. Jadi bukan menghabiskan segala sesuatu untuk dia dengan alasan inilah terakhir untuk dia. Untuk apa? Ya, pori adong pe acara-acara sari matua, sayur matua, atap mauli bulung nini. Anggo mauli bulung ai na mangembas ma idah ham. Lang be sonon tangan ni be. Domma sonon tangan ni gan. Au lang sai huarusi tingkatan-tingkatannya, tapi cerita do hutangar humbani na matua. Anggo domma mauli bulung, beres haganup, marpahompu humbani anak, marpahompu humbani boru, lang adong homa na manlobei isi, ginomparni, lang adong na mate manlobei isi, sonon ma gan bangkeini, pintor tanganni. Ai lang adong be sitonggohon nini, sitonggohonon. Ai boi martonggo be na mate, lang adong boi martonggo na mate, kan ai do. Bapa inang hita haganupan, mari kita lanjutkan firman Tuhan yang sudah disampaikan orang tua kita, diha-dihanta ai hubanta. Anggo adong podahni, apalagi podah na marsaor atap na maronjolan bani hata ni Naibata, ai ma toruskon hita bani goluhta on. Anggo na tongon do holong uhurmu hubani orang tuanta ai atau hubani diha-dihanta ai. Na paduahon, pesta Paskah ai ma roh humbani hata Heber Pesah atap Pasah. Pesah atap Pasah artini lewat. Sanggah i Masir bangsa Israel, ihatahon Naibata do hubani ganup bangsa ai marhitei si Musa, ase haganup manayat biri-biri tunggal, janah manapuhon darohni hubani pintu ni rumah pakon tiang ni pintu ni rumah. Halani sihol lobus ma, sihol lewat ma malekat ni Naibata laho mambunuh anak sulung, bunga tubuh ni tiap keluarga. Ya tontu bani sidea na porsaya, buru-buru ma sidea manapuhon ai kan, mangoleskon ai. Tapi pasti adong do humbani halak Israel, ah, untuk apa itu? Kan lebih bagus kita makan aja ini semua, ngapain pula kita bikin-bikin darah ke pintu itu? Apa hubungannya itu dengan kita? Ya, enggo lang ra sidea mandalankon, rekam, bois ma bunga tubuhni. Lang pitah bunga tubuh ni halak Masir, tapi boi do terjadi bunga tubuh ni anak sulung ni halak Israel pe boi do mate. Anggo lang porsaya sidea bani hata ni Naibata. Jadi Pesah artini domma lewat. Jadi pesta Paskah na ipestahon hita sadari on, na mangkatahon domma lewat hamatean. Domma talu hamatean, domma monang Tuhanta Jesus, mansalpuhon paruhuman na manongtong. On ma na ibasa hita nongkan bani tertib acaranta. Anggo ipardiatei nasiam nongkan bani acaranta ijin, age basa hita salinari. O hamatean, ija do hamonanganmu? O hamatean, ija do sorotmu? Tapi tarima kasih ma bani Naibata, dong be sorot ni hamatean ai, age pe anggo idalani hita hamatean, itu bukan kekalahan kita. Hamatean banta, Bapa Inang, age nasiam na maposo, adalah salah satu anak tangga. On do na gati hubaen ilustrasi. Itu hanya salah satu anak tangga di beberapa anak tangga yang akan kita jalani di dalam kehidupan yang kekal. Jadi nggak perlu kita terlalu takut sebetulnya. Tidak perlu terlalu khawatir, tidak perlu terlalu panik. Ya, bukan berarti kalau kita sakit tidak perlu berobat, bukan begitu maksudnya. Tapi ulang ma lobih tu seolah-olah hamatean on ma segala-galani. Bukan. Bagi kita kehidupan kekal, keselamatan, pengampunan dosa, itulah segala-galanya. Kematian itu kalaupun harus kita jalani, itu hanya salah satu tahapan saja. Seperti sebuah anak tangga yang harus kita lalui karena kita masih hidup. Jadi pesta Paskah patugahkon hubanta, ia kuasa ni hamatean lang be markuasa laho parsedahon goluhta, age pe ibolus hita hamatean. Halak na dob porsaya hubani Tuhanta Jesus, ai do halak na puho hubagas Tuhanta sanggah parpuhoonni. Kuburan na dob kosong ai ma paingatkon hita, bahasa lang adong malas ni uhur bani kuburan. Pitah bani Tuhanta Jesus do adong malas ni uhur. Sisoya-soya do banta anggo laho hita hu tanoman, ai seng jumpah hita ijai hagoluhan, tapi hamatean, kekosongan, kehampaan hidup, ai do na adong ijai. Bapa Inang, sanggah ibere Naibata hanami kesempatan laho mengunjungi tanah suci, adong idah hanami kebiasaan pengunjung hu kuburan ni Tuhan Jesus ai. Ai ma melemparkan secarik kertas kecil hu bagas tanoman ai, hu bagas inganan ni bangkei ai. Jadi na sungkun ma guide, ai aha do na ipatimpalhon on hu bagas ni? Oh, itu adalah kerinduan, permohonan orang-orang yang datang. Wah, jadi sekarang orang datang menyampaikan permohonannya, kerinduannya di dalam secarik kertas ke kuburan Tuhan Yesus. Padahal Tuhan Yesus tidak ada lagi di situ. Kenapa dia tidak datang kepada Yesus kalau ada permohonan? Kan ai do, Bapa Inang. Mase laho hita hu tanoman anggo adong sura-suratta, adong pangindoanta. Songon jolma sapari ma i kan. Ai mase lang lalap kawin niombahta on nini. Ya, hurasa na adong do hangalan ni on nini. Nasiam na maposo on, iboto nasiam do hangalan. Hangalan on kira-kira mungkin ada ini penyebabnya. Ada ini biang keladinya. Adong do hangalan ni on. Aha ma ai? Laho ma hita hubani kuburan ni ompung mangindo nini. Ase ipadarat, ase tanggalhon hangalan ni on nini. Loh, kalau kita punya cita-cita, keinginan, kerinduan, apapun itu, tentang apapun itu, kenapa tidak datang kepada Yesus yang sudah mengalahkan kematian, yang sudah mengalahkan semua penderitaan? Kenapa kita harus datang ke kuburan, termasuk ke kuburan Tuhan Yesus? Na unik ni homa bani pardalanan ai, sanggah das i Sungai Jordan, kan ijai adong ditawarhon homa baptisan dengan menyewa pakaian khusus 10 dolar. Bisnis do sebetulnya. Tapi adong do dahkam sintua han Indonesia on, tang pala hugorani ise, pakon inang sin rumahni, ayo mak kita dibaptis lagi nini. Supaya kita dibaptis di sungai Yesus dibaptiskan. Amang oi amang, gabe dua hali baptis ma sintua nami on nuru kan. Sementara ajaran GKPS melarang baptisan ulang. Laho ia ibaptiskon use ujai, na mambaptishon ai pe atak na ise lang binoto ai, atak na pandita ai, atak na lang. Alo, ibaptis ma ijai ibagas bahai. Aku yang dua hali baptis ma sintua on nuru. Bapa inang hita ganupan, bukan. Kalau saudara punya permohonan, punya permintaan, kepada pemenangnya lah saudara datang. Yaitu kepada Yesus yang sudah menang. Bukan kepada tempat-tempat yang seperti itu. Tempat-tempat itu hanya mengingatkan saja. Untuk menguatkan iman kita bahwa betul Yesus pernah mati dan ditaruh di sini mayatnya. Itu hanya mengingatkan saja. Tetapi tempat itu tidak bisa menyelamatkan kita. Kuburan itu tidak bisa menyelamatkan kita. Kalau kuburan itu bisa menyelamatkan kita, ya mari kita rame-rame ke sana. Mengantarkan permintaan kita. Bukan hanya satu kertas kecil seperti ini, mungkin bawa bola sebesar bola seperti ini, semua permintaan kita ada di situ, lemparkan ke situ. Age pe domma isuratkon ijai. Keep cleaning. This is the holy place, nini. Lang adong parduli halak, tetap do itimpalhon pangindoan ni hujai. Bapa inang hita ganupan, Jesus do alamat ni pangindoanta. Kuburan itu adalah kuburan yang hampa, kuburan kosong tanpa kehidupan. Sonaha pe jenges ni kuburan ai, lang boi ai paluahkon hita, lang boi ai mambere tuah hubanta. Na patoluhon, sedo turi-turian pasal parpuhoon ni Tuhan Jesus. Tapi sada realitas fakta sejarah do ai marhite kuburan na kosong. Ambah ni ai, Naibata sandiri do na mangkatahon marhite malaekatni. Domma puho Ia, seng dong ijon. Itu firman Tuhan. Kuburan memang sudah kosong. Hanami sandiri pe domma mangidah kosong do kuburan ai. Domma puho Ia. Ase anggo hamatean pe domma italuhon Tuhan Jesus Kristus. Na mararti do ai domma ipasirsir Tuhanta in banta homa age parpuhoon. Ase riap hita puho pakonsi bani parroh ni paduahalihon hu dunia on. Halani ai bapa inang age nasiam na maposo, maningon monang do hita mandompakkon pusok ni uhur. Ulang ma talu hita mandompakkon tantangan, masalah, ampa bani hal-hal na bersifat negatif. Tapi taluhon hita ma haganupan ai marhasoman Tuhan na dob puho in. Perayaan Paskah ai ma perayaan parnaik. Naik hubani kualitas na iarapkon ampa na irencanahon Sang Ilahi. Hidup kita harus menjadi lebih baik, lebih positif, lebih meningkat, lebih berkualitas dari sebelumnya. Tapi homa porlu do idingat hita, bahasa parnaik terjadi ai ma marhitei parmatei. Artini ai lang adong parnaik atap peningkatan tanpa kesengsaraan, tanpa kesulitan, tanpa darah dan keringat, tanpa penderitaan, tanpa pergumulan, tanpa tantangan, bahkan kematian, tanpa perjuangan dan tanpa peperangan, tanpa pengorbanan dan risiko. Kemenangan yang sejati adalah melalui perjuangan dan pengorbanan besar. Kemenangan Kristus adalah kemenangan kita, kemenangan yang harus diberitakan kepada semua orang dan kepada sekalian makhluk. Kalau betul hari ini kita sudah merayakan Paskah, mari naik, mari meningkat, tingkatkan kualitas kehidupanmu, kualitas kerohanianmu menjadi lebih baik. Semakin tua, semakin berkualitas. Semakin tua, semakin rapat dan dekat dengan Tuhan Yesus. Tuhan memberkatimu. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marhitei peristiwa parpuhoon-Mu, ipaingat Ham hanami on haganup, ase ievaluasi hanami haganup tradisi na berlaku, na dob ihorjahon hanami, na mungkin ihagoluhkon hanami das hubani panorang on. Tapi marhitei ambilan-Mu sadari on, lang sirsir Ham manjalo haganupan tradisi in. Ilobei Ham do puho, ase ulang ipadalan jolma in tradisini hu Bamu. Iharosuhkon Ham, ase ulang marsaritu hanami bani tanoman, bani bangke. Ulang marsaritu hanami bani hal-hal kematian, tapi na marosuh do Ham, ase sari hanami bani hagoluhan, memelihara kehidupan, melayani orang-orang hidup, ase ulang mago sidea, ase ulang matei sidea ibagas paruhuman. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ipatalar Ham hagogoon-Mu, kuasa-Mu mantaluhon hamatean. Tenger ma uhurnami mandompakkon haganup goluhnami, sonai homa age haganup tantangan, masalah, persoalan hidup. Maningon monang do hanami mantaluhon in haganupan, lang humbani gogohnami sandiri, tapi humbani gogoh ni kuasa ni hata-Mu, na mangurupi hanami pakon na paluahkon hanami. Halani ai Bapa, panaik Ham ma kualitas ni goluhnami, kualitas ni haporsayaonnami, kerohaniannami, ase lambin tambah umurnami, lambin tambah berkualitas ma hanami, lambin naik ma hanami, lambin dohor ma hanami hu nagori atas, rap pakon Ham. Tangkas do i lobei-lobei-Mu aha pergumulan ni kuria-Mu na hadir sadari on. Ham ma na mangkasomani mangurupi sidea, ase kaluar sidea humbani bage-bage pergumulan ni sidea, anjaha monang sidea manlupusi in haganupan. Tarpuji ma Ham Tuhan, jalo Ham ma hanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Kuria ni Tuhanta, sonari panorang ni banta laho mangondoskon galanganta. Tapi paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. malas ma uhurhi. Riap ma hita jongjong haganupan. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unjahku bannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon dirinami pakon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni in. Tonduy daging uhur ampa gogohni in. Ulang bahen na sambor, sai Bamu ma in, ningon gok Bamu ma Ham hinan Bamu. Ase sambah Tuhan jabolonMu. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na sumurung, puji-pujian pakon tarima kasih do talup sambahkononnami hu Bamu. Halani marhitei idop ni uhurMu, itubuhkon Ham do hanami paduahalihon hubani hagoluhan, na gok pangarapan, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei. Domma italuhon Ham sibolis hamatean pakon nagori toruh, na mangelek ma hanami hu Bamu, ase pargogoi Ham ma hanami, laho mangkagoluhkon hamonanganMu in. In ma homa na patotapkon uhurnami, laho marhasadaon, marsaksi, pakon mangidangi bani ganup ari-ari ni goluhnami. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggonami on, na ipadas hanami ibagas goran AnakMu, Jesus Kristus sihopkop hanami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, nasiam, ingat nasiam ma, isuruh Jahowa do hita laho mangambilankon Ambilan Namadear bani halak na madoyuk, pauliulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhar gari ni na tarsangkut, ampa mangapoh na marpusok ni uhur. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Selamat hari Paskah ma banta ganupan, totap ma jaga hita kesehatanta. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku. Kubur kosong membuktikan Dia hidup, sebab Dia hidup. Ada hari esok, sebab Dia hidup. Ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku. Kubur kosong membuktikan Dia hidup, sebab Dia hidup. Ada hari esok, sebab Dia hidup. Ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Selamat Paskah.